Anya laki din! Bes, kaya't masawan, nag-order ka niti okay nga ilakom. Wan kumare, naimbag lang ang ilakok dito ayan tayo. Kan, i-online ko matan Ay katuwan mayat na ita. Ay wan gayam, anya tinorder mo, bagka di wan nuhudis. Bagpailaan kumare. Inton adan to manen kwartak. Sakto manen ag-order iti hoodies ken sapatos. Ay, gusto lang nga pagtinalam, tagkitak to mamut iti para kanya. Manong iti may Isabel, kumare. Makapasin na iti presyo na kumare. Class A nga minti in-order ko. So anangina talaga. 22K ti may Isabel. Oh my gosh! Naginamutin kumare. Kun kumare. Inkedemak takayat ko talaga ti mangrugi ti negosyo. Nangina tinanggatang ko. So medyo may kamahalan na ilakok mat Ay, katuwan ako mare, tapno adamit ati ganan siyam. I-live mo to pa iti Facebook, tapno adu ti gumatang kumare. Ne, apay nga ating. Linukatan mo dun na itakakaiso ng alkansyam. Wan manong, linukatakon Ken manungay. Ay, kahit adamot na ornong ko at 3-5, manong. Ah? Igatan ko man iti bagala ko ni bakla. Apay, adda bagala ko na ya. Adda manong, nagpipintas nila ako na sika. Naggapo iti bel ng nagpipintas. Iso gumatang ako oray may salaang manong. Anya. Tato adamam mo't ususarek no kasi arumwar. Wino adapasken apapanak. Apay, mano ayaw ti presyo dagiti lako na abag. Ay namanong, nangina sika. Tanangina mo tinanggatang na iti bel. Agay tala. Gumatang ka. Tapno awan makun ko na mading. Ay nawin manong, gumatang ka talaga. Uray anya pa iti bagbagam. Kunamotlan agtultuloy ti lako na tiawanan pa'y. Nay, masay. Ada ka di parikot mo. Agsasao ka magagmay-maysa. Day man na bakla. Kundi lako iti bags. Kunamotlan no nagpipintas ti lako na. Aniya, no kasano ti kinaalas na abakla, iso mo ti kinaalas dagiti lako na. Ay, unay day tan pa nagsasaom maseng. Pudno mo ti bagbagak na na. Ay, kunak tumot. Apay, nakita maya dagiti lako na ta ibagamon na nagaalas. Kakakita ka di dagiti post na iti Facebook. Imbes a katawaan kano yaw, mapan kagini gumatang iti lako na, hapaw. Makagatak iti bag ko brand new, nana. Saan kat nga ukay? Aniya, ala, innakon. Ibagayo kan kuha na no makita yun, nana. Nagaalas dagiti lako na, ibagayo nga imbagak. Ay na, nasayatay may ka kumare. Ada good news ko ken ka. Ha? Anya dahi ta kumare? Ada napinta sa bag nga ited ko ken ka. Saan ko lang pabayadan? Apaw, nagsaya atin ngayon kasta kumare. Lino katakpay mo ti alkansyak, tako na nga isutigatang ko iti bagking ka. Saanan, mare? Ited ko lang ken kan. Ngam saan ka nga tamalugi, no bilang laang bes? Saan kumare? Among ka di? Idilino katak, ti Bale ginatang ko. Kinaot ko amin na bulsa ti bagalinaon ti Bale. Ay na, at dadala sa nakakabil. Huh? Nagatumari No, isukat ko din chay. At dami siguro na surok a 10,000 iti Philippine peso. What? Wan kumare, kan malaksi di ti dollars at the gold a kwenta sa nakita. Ay na, nagswerte ka mo tin kumare. Wan nga rod mare. Iso nga amo kadakkel ti maganan siya kiti Bale ginatang ko. Ay na, nasayat nga ron no kasta, abes. Kita na, irwar mo nga ron din ti bagay, mo kanyak. Tagitaag no may bagay mo't la kanyak. Ala, wan kumare. Agtukaw ka dito Tamang isagana at biti ti kapeta. Irwar ko ti bag intol madandama. Oy, Bet, nangalaam ngay mo titiday tabag. Ay, kwa, impadawat ni bakla kanyak. Ni,
Naimbag man tayong padawat na lakan ka. Saan na pinabayadan? Ay katwan Impadawat na laangan kanyak, tadang aming gold a kwintas ang nakaod na iti bulsa dagiti bag. Kat amom ka di kumari. Saan la aday ta? Adapay atin naalan na adolyar iti bag. What? Wan! Iso ano kayat mo nga ada free a bag mo, mapankamit ija ayan ni bakla. Anyat amom no nabimbindas pa ititid na king ka, ngam itiintid na kanyak. Jakla pagtatakunan? Ha? Makagatang iti brand nyo abag. Asaan ang nagapo iti okay? Maawatam? Anyan lakit din. What? Awan man bibiyang ko nana. Uray nga pa iti pagpagaday di amasing iti liklikod ak. Katuan, bayam kadilat tanoan niya dagiti bagbagana. Basta siya, awan ti amo kadagas nga nararamid ko kenkwana. No awan na ti panaglakla ko kiti bags. Anya kuma, whatever ako na. Amumatan ni Maseng, amin ang makita na kat ikan na iti dakas aka ipapanan. Nakatukat nga ibagbagana. May salaang ti kahit asawan day tanana. Apal na laang kit di Ay, podno day ta, naku namon, apal na laang, iso nga daw ti masasao na itiliklik ko ram. Gambay am lata, ituloy mo lata gumatang iti bales nga ilakaw. Bareng adunto pa iti dollars ang maalam iti bag, swertem day ta. Ay wala nana. Sapay la kumarod ta kasta. Nay, itay ka pa palpaliwan na Maseng. Itay ka pa nakamulang lang Ay. Sinay ka pa, sinay. Apay, ada ka di parikot mo Awan parikot ko. Adala pang panunutok nga ramidak kuma. Anya day tangay. Kahit ibagam nga minatap na mukmay. Pampanunutok nga ilakay. Anya nga tanong gumatang mat itibag nga ilako. Anya? Bag nga ibagbagam may. Wan lakay, kas itilako ni bakla ngay. Anya? Apay, tuladam tilakla ko day bakla. Kahit kunak man no kuna masana na saya day negosyo. Kun kunakla dadya ah. Ngam idinaamwak nga do kano ti dollars anaala na iti bulsa dagiti bakain. Kasla kahit kumutan. Saan la kano a dollars tinaala nakit? Adapay kano ti gold a kwintas. Anyat amuta ngay lakay no iso mati pagbaliwan ti biyagta. Ha? Wan, kunamon ah. Inton bigat. Inakman withdrawan ti kakaiso ng urnong ta iti bangko. Ta iso man mati igatang ko iti bail. Sana bale, ta into no, adon to mati maala ta dollars kan gold a kwintas. Isublik to matlaang, ang mga no ag times 5 pa. Nya lakit din. Nay, nagsapa ka matan Maseng, papanam ngay. Inakijay na. Inak man, i-withdraw ti savings mi kinilakay ko. Apaw, naimbag kayo pa itada savings yaw. Katuan anana, nga manulang mat day. Igatang ko man mat itibel, aglakwak man mat itibag nana. Ha? Ani kas iti ilaklako ni bakla ti ibagbagam? Kasta ka day? Katuan. Nay, nakaskas daaw man Maseng. Kat katawa am ti bags alako na. Gam ita aglako kamat. Awan mat dakas na nana. Sa bagay mat kit day talaga nga awan dakas na. Isuna laang, ta saan mo kumamot nga inuy-uyaw kan kinat-katawaan ide. Naamwak nga men nga ado ti dollars kan gold a kwintas anaala na iti bail. Isu na panunot kumot at yaglako na na. Kasta. Ay katuan malaing ka nga rudan. Masing. Wan nga raw, aguyaw ngam agtulad mo't nga raw. Awan kit di ati sa bala mang panunot na negosyo. Iso nga idinaamuan na nga dagol a kwentas ken dollars an alala kiti banks kahit namatan ti aglako kuno. Anya lagi din. Katbay at aglako mo't, dipindilat tamot akadag iti tataw no asino ti kayat da paggatangan. Sa bagay mo't kit di Oray sakit mas daawak mat ngam binaybay aklatan Wala na.
Uy, bayan tayo lata. Sapay la ko mga ron, tamaila ko na dagiti bags, ala ko na. Nagmayat laki din nga kataway ti sangwanan na dadya babae, bes. Mare, ngam, bayan tayo latan. Kumanataway din na amuan na ngaglako kay tibag. Ngamita, tinulad na mga tilakom, tawanan bain ang masing-sing-sing. Bayan tangagla ko lata kumare. Kasi tinako na ni Antimona, at dalat ta ka dagiti tao no sino ti kaya dapat gatangan. Sa bagay magkidi, bes. Umay ka man kidi, di balay? No awan aramidam dito balay yo. Ha? Tapay aya. At da kasangsang patabel ko. Duwata man nga ag-live. Ay, katwa na, hindi talaga ayam. Ay, nahagyaman ako, mare. Sana bale, tadatangtan mo. Kaya karunan na. At dapat free ang bag mo. Ay, nilakit din. Kayat mo asawan, mapan mo mo alaan ti in-order mo a bags nga lakom maseng. Wana na, adda ka nun ijay ili, sigun iti nagorderak kat. Ay, ikasta ka day, katwa na. Oh, apay akas na saan kayo ang maragsakan iti panaglakok mo iti bags na na? Ha, anya saan ang maragsakan nga ibagbagamat? Nagtamnay mga min ti panagsungsong batyaw. Apay, ti kayat yaw, ni baklalaang ti aglakaw? Anya? Saan lang mo't nga isuti adda kwarta na? Nyalaki din? Hala, inikamanan, itidakas aka ipapanan, ultimo pa ng sungbat ko kan ka, salbag. Katpud no mga minana. Ala, labsan kayo pa'y tayo nakon. Umay kayo to balay. Tagpili kayo to matitigatangan nyo abang. Mala, wo, ninkan. Nalukatak amin ang abag ng pulos mo't nga awan tinaalak a dollars. Wano gold a kwintas. Anya? Talaga namang paklan nga ulbod day abakla. Ha? Tay supay tinakabasol king ka? Tayo sumad nga man tinapanay bagbagay ti tao. Nga da ka no kwintas kan dollars anarala na iti bag. Kunkunanan sa laang mat. Ti awanan bain na nagalas abakla. Dakamuking ka masing. Ura imbaga na nga da gold a kwintas kas kada dollars analala na itibag. Saan na mga imbaga king ka atuladan mo tinegosyo na? Sana ya? Anya? Sa ita, si kapay ti daganas na makaungot king ka na. Ay basta, ulbod day abakla. Salot na nga sa lipunan, sinungaling pa. Ay, pagtalaw ka man langan dito isang wanak masing. Maasara ka talaga king ka. Ang mga no ipakan ko amin day tabag king ka, nay, salbag ka. Padaanak man dadya bakla dito'y nana. Ha, taapay ni bakla, ada ka ditad mo kan kwa na. Nya kumangay mo, titad ko kan kwa naman. Pagsasawak kidi at awanan bay na bakla. Aniya, namumpaklan nga ulbod ti awanan bain. Ay, mabait lang. Anyat kayat mo asawan. Tapno mo yun, nana. Amin anilaon ti bail a ginatang ko, linukatak amin. Kinaot ko amin a bulsa na, ngampulos mat nga wan nakitak a dollars. Wano uri gold man la kwintas. Kat, anya kumaita. Basol daya bakla, ulbod a talaga. Kung kunanan sa laang mat nga, do tinaala na a dollars kan gold a kwintas itibag alako na. Si kakit di mat. Kasano kumamot nga ulbod kat nakitak mo tagiti gold a kwintas a naala na. Kastamot tanti dollars a napanain sukat iti bangkaw. Ha? O naikan maseng, tila ipagpabason mo iti sa bali at tao. Talaga adyak maawatan ti ugalim. Mala, urayim ni bakla lumabas, ta iso ti pangibagaam, no niya ti makunanakan ka. Yan lakit din. Awanan kay tibain, salbag ka. Mabit lang. Pagsawan na kumapay mat Oray saan ka nagsaupay?
Si Kapay at talaga tandaganas na may ibaga kanyak asyak ti ulbod. Kwa? Abay, imbaga kayakin ka tuladem ti negosyo. Inalukoy ka kadya gumatang matitibag. Saan man? Ha? Sa ita, sakpay ti nakabasol. Basol ko nga rod, no apay nga awan na alam iti bulsa dagiti bagadalas, when no gold a kwentas, ha? Pasensya ka kuman, kumare. Pasensya, kumari. Salbag ka. Isu sigurong awan pulos na alam iti bulsa dagiti bag, kaputa nagalas ngamin ti ugalim. Saan nakakasken ka, isu asiguro, mararanak dagiti bag nga damaala ka blessings. Naatap ti blessings ken ka, gapu iti ugalim. Kasi lang day ta. Anya? Isosan at ilay pagpabasol mo kanya ka. Maminsan pa ya talaga si Kamasing, ha? Amangan mo masiglot ka kung nagtumat. Siglutan ka akaslanwang. Anya laki din. Ato iti sweldo ba kay? Naitatir urayak ka. Naimbag man ta nakasweldo kayon. Ay kawan na. May ngamin ni boss itay ijay site. Iso nga intin na mo iti sweldo may iti makalawas. Ay, naimbag lakit din. Adamot lang maigatang iti panghandain doon Christmas kan baro tawon. Aghanda tayo kumamot iti uray basit laang. Anya nga ro nga iti luto mintong Christmas ba kay? Uray may 1 kilo a pansit ah. May 1 kilo a salad. Kan may 1 kilo nga spaghetti mabalinan. Ay kawan na. Naimbag lang nga. Dapag sasangwan tayo ka iti openg. Aywan, gumatang akpay gayam iti lechon manok. Iso nga mente ka na yung naibagbagat inauna nga anak ta. Kawan na. Gumatang ka ba kay? Iso na lang at ibadya mo na ita. Dapay mo dagiti napalpalabas sa sweldo kanya awa ko king ka. Ha? Ang mga ngamin no saan kami ang makatrabaho iti do alawas. Iso nga yan anay mo na itang tagkaw. Kanya kayo matilot tayo itong Christmas, kanakan. Kat si Kaman, Uncle. Noanyat kahit mo ako iso. Madayta ka man na kunakaon. Inton ko nagluto ak, di yung tumamagkayatan. Nung ay agorder kay tilitsyon baboy kada bakla, Uncle. Anya, When, Uncle, siya akong ti makamo ang bayad. ay na, ay ka mayatak ay ti daytalan daw. Siya akong ti mang bayad, Uncle. Ngam na dapay kahit malutuin, si Kamatin at ti makamo. Sige kanakan. Agluto ak tulatan iti pansait. Ken nagaramit ak iti fruit salad. Da isumat ti kaya dagiti anak mau. Katuwa na, Uncle. Basta dilitsyon, siya akong ti makamo. Orderum lang, Uncle. Oh, tata. Nagsaba ka man nga imay dito'y balay. Ay, wan, bakla. Excited ang aming may agorder iti lechon na pang Christmas may kuma. Wow! Talaga lang, ha? Ay, katuwan Di ka nakakanaw timang bayad, sana siyak. Siyak lang ti agorder. Rumbang lang met nga iso tagbayad. Tatakdakkel met nga amang ti sweldo na kumpara ken ka, Uncle. Ay, naku namon. Hala umunag ka pa, Uncle. Agkapita kabayatan ti panagkitam iti minumi. Ay, wan man. Pilyo ka unti kadakkelan. Nasabat ko man ni Tata Mario itay kumare. Nagapo ka di ditoy? Ha? Ay, wanan kumare. Imay nagorder iti lechon da kano inton Christmas. Ha? Lechon ko nam kumare? Ne, api akas lamas dao kamare. Lechon ko nakarutan. Pangalaan da ngay kumamot iti pagbayad damat. Anya? Api ada maagam kanyak no pangalahan da iti pagbayad da. Ket no kayat mo akit agorder kamat. Anya laki din na ya, Anita. Kundi order la day at Tata Mario. Tapno adamanin i-content da. Iti kaanak na iti Facebook. Ay, para magdamanan nga dalitsyon da. Salpag. Anya? Ala, don't worry kumare. Saan abale, talima pa'y mo't nga aldaw sakbay ti Christmas. Isa panunutok pa yan na imbag nga gordorak mo ti lechon. Sige. Take your time, kumare. Umay kalatan dito'y balay, no kayat mo tagorder. When no, i-chat naklatan iti messenger, okay? Okay.
lakit ti agumatang dalang ay itiletsyon. Tapno adamanan i-content da. Awanan pa in. Nay, bigbigat mat nga tumanabotob ka mat si ka Anita. Ha? Ay siguro adamanan nakaapa mo na niya. Ninanamat, awan nakapak. Naamwak lang, anapan ka no nag-order ni Tata Mario itilitsyon ni dyan da bakla pang Christmas da. Ha? Kat, anya kumano nag-order itilitsyon, di agorder ka mat. Ay katwan anana, apa isulaya ti makagatang tilitsyon, anya lakit din. Anya? Manulaang aya day talitsyon. Saan lang alitsyon baboy ti handamin to no Christmas. No ada litsyon baboy, adamot litsyon manok. Ay naggana sa Anita. Ay wan anana, iso ano kayat yo, umay kay to ibalay me. Ado ti handami ko naktomat. Malaksid iti lechon baboy, kan lechon manok. At dapay makaroni salad me, kan pansit bilao me. At dapay lasagna, at dapay cake kan pansit. Malangaraw tay bagak kinibas siyang. Apadak abakat, ta umay kami to ibalay yo ang makipangan. Kape, palpaliiwan na nitang. Ha? Kaslay tayo pa bilang-bilangam na kiti kwarta nga inintag cooking ka. Ay, wan lakay. Adanas ka nagatangak into no Christmas. Sana balit maminsan lang mo't iti makatawan. Anya lakit din. Anya? Iso pa nga asim ha, tasaan ka kumang agung-ungat ta para madlakad na tayo dayjay. Anya, yang amin tigatangan. Agurdorak iti lechon baboy kada bakla. Anya? Wan lakay. Sana balit maminsan lang mo't iti makatawan kunakmanan na eh. Apay makaanay ti kwarta. Bilang lang. Umanay, anya lakit din. Sakto ti makaamo amang i-budget man. Kunak man no, lechon manok tigatangan. Kumpansay, salad, kinispagitay, kahuston. Ay saan? Saan na mabali na sa anak nga gurder iti lechon? Anya? Jak lakit di kahit apanunutan ti tattao. Asyak laang di saan ang makabaal agumatang iti lechon. Anya lakit din. Ay, kaslautag palta talaga ti panagpampanunod na dyan nga Anita. Bakla. Wan nga ro tata. Diyak lang amin kahit tagisawkin ko anak eh. Isabi na ibaklat tala sumanao, di may dito'y balay. Nag-order ak iti lechon para inton Christmas, tapno da pagsasangwan may, kun may siya, no bilang man ta i-content kaw, ay katawag bibiyang na dayayan ah. Day tangarod kat. Amin matlangan kit pakibiyangan kan ikan na itimadi akay papanan. Di pa lang ag-order mo, no kayat na. Ibagbaga na mat kat apanunutan na kano anay bag. Ag-order sa jay ko naksumait, ang mumutin na nita, no anya ti aday ti karoba, kaya nakaadamag kayong kuwana. Ay, nalaki day. Apoya, nagadumatan na ta pinalingke, Mari Anita. Ado talaga anya lakit din. Maminsan lang iti makatawan. Iso anas ka nga adumot at isagana. Sa bagay mo't kit diya. Mabit lang. Anyang dagita imot mo nga adda istik-istik na. Si kakit di mo, kaskala ignoranti mo. Anya? Paputok da ito'y. Saan lang nga sinsinan na paputok? Nginginaan na paputok adi da ito'y. Anya pa ngay. Ay kat sana all ang arod. Sana all at napaputok na inton bigat. Siyempre adi. Malaksid iti ado asagana me. Adapay paputok mo't adapay akit iti isang bot ko inton madamdama abatit a Christmas tree mi. Ha? Ay kat sana all manan. Tapno mo't anapintas ti presentasyon ti Christmas Eve ko naman. Tapno presentable ang maipost iti Facebook. San akas iti ipopost dagiti daduma dita nga ure naka-blurred kan nagalas ti post da kasi gilata salbag. Nala nga ron. Iyawin mo na kita pinalengkem. Tapno marugyamon tagluto. Kaya nagisambot ka dagiti sa sambut mo. I-deliver minton madamdama ti lechon nyo, mare.
Apay ta nagadumot, tintilotwang, bakit? Ay, wan ado talaga tilotwag. Ngam pangasi ma, aguli magkalaang. Saan ka manin asumanaotan Christmas na Christmas. Anya? Ngam nagado bakit, Ang mga nusan tayo, ang maibos sa amin na kita, kumasayang lain. Sana parikot day ta borsyo. Agpadigo tayo iti karuba tapno amo damat nga ado ti handa tayo. Kang runaan na, tapno amo da nga adalitso na handa tayo. Anya? Saan ka mawatan, Anita, Nay, at dapat paputok ka ginatang mo. Ay, wan ada talaga. Fireworks ko naman. Saan alalakaan day ti apaputok? Nangina day ti apaputok lakay. Ay. Maminsan lang iti makatawon. Isa pa nga asim taguli magkalaang. Kunak manan. Mala, rugyam nga rurin taglutaw. Uray lahat ang teletsyon nga i-deliver da. Nyalaki ideng. Napimpintas nga amang teletsyon ahandami di Christmas. Ay pagkunama, Anita. Nakita nga minti post na lakay a vlogger iti Facebook. Ni Tata Mario. Simple lang ang teletsyon da. Ngam teletsyon may ay, adda apol iti ngiwat na kung naman. Anya, ay dambala talaga da di alakay. Awan mo na. Maipapan iti pa nag-prepare tapno mayat kumamot ti buya na. Ay, sika talaga, Anita. Amin matlaangan kat madlaw mo. Tinapatag akit adahan dada, ay unay kan. Ay, basta, napimpintas tinaramid ko kung naktumat. Kan ba isa, kasla dito ayan tayo kat da kami lang ti ada paputok na. Anya, ay, kung naklakit din no adamot ka da Tata Mario. Takun dilitsyon damot ngam awamot. Ay, sika talaga. Ipadlaw mo laang anaghanda ka ngam saan apang handa ti panggap mo. Tapno laang ko na ti tao nga dakwar tayo. Kasta ka day. Ninanamat. Pudno mo ti ibagbagak. Awan to pa'y nangag ko apaputok dala kay Mario. Saka tilitsunda awan apol itingiwat na. Nyalakit din. Hala, Tata. Katkatawaan mo't na Anita teletsyon nyo edi Christmas. Tapay ka na, bakla. Nakita na kano nga mintimpos mo iti Facebook, Tata. Simple la kano. Simple. Sana kasi tipos na abongga kano. Bonggacious. Anya? Wen, Tata. Tilitsyon nyo kano nga min kat gagangay lang nga litsyon. Ngam tilitsyon na kano. Ada apol itingiwat na. Ay, anya laki din aya. Kita anya kumaita, no one apple tingiwat tilitsyon may. Apay, big deal na unay king kwa na. Ay, baloso nga talaga ti panagpampanuro na ya, babay. Kan amom, Tata. Nakunana pa'y kano. Adito ayan tayo kat isudala ang taada paputok na edi Christmas. Anya? Oray, dayta, kaya napan na yung bagbaga iti tao. Katuan. Amom mat na Anita. Paramag nga oray saan mat akapaparamag. Salbag. Ay, anya laki din. Naghanda kami, tapno da pagsasangwan may. Saan kami ang naghanda, tapno da pagparamag may, da karuba. Ibagak malaking kwanan, numasabak ka. Saan ko nga may nga afford ti apal? Iso nga one apal, yung iwat tilitsyon may. Anya laki din. Nay, nakaskas daw, manday ta panaguli mo, Sika, Anita, agbaro atawan na nakamulang-lang ka. Ay, Kimay sa itong bigatan, ti baro tawan. Apay, awan handa tayo. makit kitam lang arodan nga awan sa ludsodan pailan. Laki din na. Anya? Apay, awan na bati ka nakiti sweldo kanya, wawa cooking ka. To sa ludsodan pailan. Kat amumat nga ado ti handa tayo di Christmas. Manula ang ti sweldom aya. Anya? Kaya mo sa winning gastos mo amin di Christmas, siguro tatayaw. Sumardang ka man si Kabursyo. Ang mga ano sa anak ang makapagtapon, mabakal ka. Ay, iso umulaga, manakamulang lang ka lang, kasta. Tawan ni gatang mo iti handa.
Nalpas nga minan ti paramag mo iti December 25 kay. Ita baro atawan nakamulang lang ka lang. Nyalaki din. Ay, naimbag ka pa'y kumari. Baro tawon nga agbilbilang kay ti kwarta. 1,500, 2,000. Ay, wala mare. Imbayad ni Tata Mario dahil ti kanya. 10,000. Imbayad? Bay, ada utang na kan ka? Awan, mare. Nag-order manin nga mini ti lechon na pang New Year da. Anya? Abay si Kangay, mare. San ka kading agorder pang New Year yun? Saan pa'y kumari? Kinapudno na kat awan pulos kwartak ita. Awan nga rod igatang ko iti handami iti baro tawon. Apay nga awan, mare. Apay, impampaminsan mo amin na di Christmas. Wan kumari. Awan nga rod Agbarutawan ka anak amulang lang no kastalas kasi kamat. Kundilit yun iti Christmas. Aduhan dayo nga ure mula ipar para magkadagitik aruba. Naku nampay, da kayo lang taada paputok na. Anya nga ita, awan lang arudhan dayo into New Year. Akaalaa. Anya nga rod, aguray kayo latan no adagpadigo. Ay kasi kayo man. Anya laki din. Jak amaw no nya ti bagak itaking ka. Anita. Lakay. Kita man ti lang nga nagiti ubeng awan pulusan tayo ita baro atawan. Nakamulang lang tayo latan na. Agbuy-buya ka na kiti karuba abisya mga isagsagana itanda na. Kwa? No sana ka po iti kinaparamag mo saan tayo kumakastoy. Kalati pimpiman ang awan pa'y pulos may luto na may. Sana bali alakay. Inaklatan dumawat iti handa na ipag ko inton madamdama. Sana bali di pa awan pa'y makanay. Ay nga. Ang gastos mo amin ti kwarta di Christmas. Di ka lang pinanono mo iti sumarunong alal daw may. Anya lagi din na yan ita may. Ore! Ammom lakay. Adda na buyak iti Facebook. Anya manan ayada ita? Inton barutawon ka no. Saan ka nun nga agpante. Tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? Kalokwan lang day tatunya. Saan ko naktumot? Diyay nga rod na buyak iti Facebook. Kat saan anagpanti iti napalpalabas ang paru atawon. Kita am kat nagsasaruno ti swerte na. Yak amuking ka oh. Isuman mo ti aramidak inton barutawon. 5 nga aldaw asa anak nga agpanti. Tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? No, sakto na ti agswerte lakay. Ultimong. Saan ka mairanod ko naktumat? Malawinan. Kukwam lang nagswerte ka. Angam nung ilawan makamukag bugaw. Salbag. Uy, Beshi. Anya ngay matilutwam inton baro atawan. Barutawon nga awan makukwarta mare. Ha? Ayan na nga nagiti tangdan mo anak iraraap. Kaya nakisiksik ka iti napalpalabas nga aldaw. Ha? Intong itmon sa amoy ngamin amin nun. Anya nga ita. Awan lutwo mo inton baro atawan. Awan a talaga mare. Ngam ada planok nga aramidak inton barutawon. Tapno dagos man asumrak ti swerte iti pagtaengan mi. Ha? Anya nga day tamare. Manaypod into no December 31, aging ga into January 4, sa anak man nga agpampante. What? Wan kumare, tasigon iti nabuyak iti Facebook. Saan ka no nagpampante iti 5 nga aldaw, iti napalpalabas a baro atawon. Kita ang ka nagswerte. Anya? Awan na nagdumaan nyo mo iti asawak. Sakto laang ti agswerte kung naktumot. Pulos, asaan kayo ang mairano? Nya, laki din. Ay, awanan. Natuluyan sa amat ka na nadadaal ti panunod ay jaton niya. Uy nga rod, sis. Agasem man. Ta saan ka nung agpanti iti 5 nga aldaw inton baro atawan. Tapno dago sa sumrag iti swerte. Panunot lang day jet awan makukwarta na kidi, ah? Ti amok akit ada kwartana day jay. Ta nagsasaruno mo ti pakitang tangdanan na iti napalpalabas alawas.
Nagsasarunua, nga mo rin nabii matamapmapan ni Jesugalan. Papanan na ngay no sana maibos. Sa ita, saan ka nun nga agpanti? Tapno sumrag ti swerte? Anya laki din. Hinton kwan, sa bali lang aro ti sumrag takitaag. Ay, isupay Ay, no sumrag ti ay na, diya ammo. Diyak ammo, iti daya kumarita. Naawan makukwarta na, kit tila sumrag, iti panunot na. Sapay la kumaa. Ta saan ta ama akaran iti kasya pa nagpampanunot na kumare. Ay, yad adayo na kumamot ako mare. Ang mayat magkumat at da sumrag magkadata. Itay ka pa yung agkatkatawa, baklita. Ha? Anya lang iti katkatawa maya. Dayjay to, mga minaton niya. Tila mapampanunot na. Ha? Tapay mo na nito niya. Nakuna na nga road, asaan ka nun nga agpante inton baro atawan. Anya laki din da di ako marik, aya. Saan nagpanti? Apay awan pantinan? Manipod ka nun inton December 31, aging ka inton January 4, kat saan ka nun nga agpante. Tapno dago sa sombrak ti swerte. Ay, salbagay. Nakapidpidutan na kayo nga tamanan iti tayo tapamati na. Adang arod ka nun nabuya na iti Facebook, asaan ang nagpanti ka nagiti napalpalabas sa baro atawan. Kit ni, nagswerte ka nun matitibiyag na. Diya alam mo, iti tayo kumarem. Gapo iti kaawan nga takwarta na. Iso at tila mapampanunot nan. Wano, nadadailan ti panunot na. Apo bigbigat kag samsampay ka itilina ba am aton niya? Ha? Ay, ana na. Nga mabit lang. Kasla underwear mo mat dagita inlabam. Wana na. Underwear ko dagita oy. Inlabak amin nang taidolin ko iti upat nga aldaw. Aniya, taapay nga idolin mo iti upat nga aldaw. Sana nga agpanti manipod inton bigat aging ga inton no January 4 na. Nay. Taapay. Anya laki din, kas iti kunada nga rod, no barutawan, saan nga agpante, tapno dagos asumrak ti swerte. Andiya, unay kanton niya, tilay bagbagambag. Ni, sana nga gang angaw nana, pudno ti bagbagak. Iso nga rod nga inlabak amin ng ti underwear ko, tamakain na namot iti upat nga aldaw, ta sa anak nga rod nga agpantipay. Hay, ito niya, ayos ka kadilaan. Ha? Nadadaal samot tanday ta panunot mo, salbag ka? Kinaawan kwartam day ta, iso atila mapampanunot mo. Anya laki din? Ay, naimbag pa'y dagiti karuba, tabisi da ngaglutluto iti handada. Ay, naimbag da pa talaga. Data, awan din naimbag ka data. Tayo nun unam, buti nagsugsugal ka nagiti napalpalabas nga aldaw. Iso nga awan handata, salay. Sana bali ata ikayang-kayang kuntulang akastoy. Anya, hoy to niya. Anya ka rin na nangararamiran mo. Kayang-kayang ka, sakit awang pay pantay mo. Sumngaw. Ni, imbagak matkan ka nga upat nga aldaw sa anak agpante. Tapno sumrok ti swerte. Anya laki din ayan, Danilo. Ay, una yan, Diyos mio, Marimar. Yakon amuti ibagaking katon niya. Ha? Pangasim man ta sa ang karumrumar. Nakababayin laki, di ka nagiti tatawa makakita king ka. Oh. Anya kumangay ti nakababay ni ti dayta. Iberbero ko nga ro ti pagsarkan ti swerte. Sumngaw nga raw. Hindi ka man nagpantay. Salbag titi. Swerte nga ibagbagam. Agagag ka, tapno agswerte ka. Sa nakastang agkayang-kayang ka. Asaan ka nakapantay. Patungpa ka na eh. Ay, nalpasan ti January 1. Wan nga rod mare, kaya't kumusta nga eh. Anyangay mo tinlutom, tumayak man mangilaban. Anya ngay kumatilotok kat awan nga rod kwartak si kamot. Anya? Iso ngayon kayang-kayang kulatan Kaslakas din eh. Sus, ay na, pakawan na maapaw. Yamot. Oo, kamot bakla mo. Ay, Diyos mio garapon. Anya ko kayo mo niya. Talaga gaya ng impay-pay sumon, timbaga, masan ka agpanpante. Impay pa isok adi. Tapno sumunok ti swerte kung nada nga ro diya. Ay, tsak amo na niya timbaga kin kamare. Nagado ko nga.
Naimbag kumamot nung nag-shift ka. Ngam saan man? Oo na yan. Nakapapay lagi di tayo tangar aramida. Si kakit dimot, anya ngay kumati nakababain, katawan mo't dakas nga aramidak. Kaya't kulaang mo't nga agswerte ti 2026 ko. Una yan. Ay, tsaka mukhang ka. Ang mga nusan aswerte ti ipay na dahi tangar aramidam. Sigurado amalas. Anya laki din. Lakit din no ang awlaan nito niya day jay. Ngam impay-pay so na mait. Ha? Tiyan niya, kumare. Naiina, nagrana kami itay. Awan at talaga pantina si ka. What? Aya, naku. Saan ko ma-explain, kumare? Anya? Pumanag na awan pantina. Naimbag Ay. kumamot no nag-shiv. Ngam saan mat? Kawanan ba'y na babae? No kasta barbasan. Ayaw na yan. Anya lang di ako na dagiti makakita king kuana no kasta. Katanya nga saan namat nga amo ti mapabainan nga uraan niya pa ti maibagakin ko anan. Hay, diyak laki di malapdan ti katawak na makita da diya babae. Saan ka lung agpanti? Tapong sumrik ti swerte, salpag de. Pamati tawan makukwarta na si ka. Awan at talaga ta naglaing tumang aming nga agsugal ti awanan baing. Anya laki di. Hoy, tapno mom to niya. Siya nga sa mom ti mababay ni ti kasta kararamiday mo. Anya? Pangasim man tagpanti ka. No niya law na ti pagkakastaan. Si kakit dimot Danilo, no siyak to ti agswerte. Si kamot lang ti umuna ang mairanod kunak tumag. Anya? Nagadungay bagpagam nga. Tapno mo man niya. Amin na masabak ko ako kumpare. Kantyaw, kas ka na insulto ti mang manggagaw. Manipod ka na kwada. Gapoy ti kasta karami mo. Tapno ang mamat anya Danilo. Uraan niya pati bagbagdag iti sinalit ako kumparem. Awan bibiyang ko. Nita, Saan nga isuda ti agswerte no bilang laeng. No di ka tsak mismo. Isungar aramidak amin tapno sumrak adagos ti swerte itaabaro atawan. Maawatam! hay, jak amaw, no niya pa iti bagaking katon niya. Makamu ka man lang, iti biyak mo. Salbag ka. Naman lang maturo ka ni salas. Maturo ka rito yung silid na siksika. Turog ko. Danilo! Anay ko! Tulungan na! Pangasin! Pangasin ka. Hindi parigo mo yan. Sana ka nagpantian na turog. Diyak na puotan. At dautot nga imay ng kagat itikwak. Anya? Nagsakit lagay. Anay ko! Kasi nagdara pa yung tikwa. Gaboy di pa ng kagat di jawanan bain nga utot. Kakalakyan siya utot. Puno ka ba yan? Pagyaman ka ta, kinaga na lang. Saan na nga yung taray dito? Masalbag. Anya? Nango na siguro, bang site, nagangpap, oh. Di ko ang kinagaan na latan, ah. Nakapay kami na, saan ka nagpanday? Magkumamano, saan na nakalibay, wano diwig. Di ko labay nga. Alam mo to na, mga sabol ka na iti iagas ko, iti kuhak. Nagsakit at talaga ti kinagat na. Maranak na yung utot palapalak at talaga. Mayagas ko ngayon, awan na. Awan may tulong ko king katon niya. Makunak lang, gunggunam. Ala, itultuloy mo pa dahi tangan alamidang. Barang iti sumaruno, akagaton iti dahi ta. Itaraynan dahi ta, manimanay mo. Makapaikawa mo tanya. Awan mo tinito niya amarana at dito'y tersena yung agtamtambay na na. Ha, apay san mo nga amaw tinapasamak kan kwa na. Ha? Api na na. Ano tapasamakin ko na? Kaano kinagati utot ti mabagbagi na? Ha? Susapon niya. Wan, kinagat ka no ti utot iso nga uray lang nagdara. Nilakay na mo lang tinangibaga kanyak iti na minsan. Tay may gimatang iti agwa kan kapas. Ay, diyak mo na niya tibagak nana. Noan niya launay ngamin ay ti saan na pagpanpansyan.
Kanayon na nga ibaga, atapno ka no agswerte, itapa no atawen. Nga man nga ita, kinagat lang arot ti utot, ti mabagbagin. Day tangarod ka. Ay, Nana, kumusta nga tanito niya nga paiso? Atapay nga tan mani-manina, uno, intangalin ti utot. anya? Maangot at talaga ti utot day jay. Tasan lang aruda naman nagdigos. Saan pa yung agpanting? Anya laki din. Oh, aday ta, kumare. Agpakapaka ka lang aruda na magmag na ita. Ay, anay ko. Nagsakit ang talaga kumari. Naimbagki di mari takinagat na laeng. Saan na ka nga interay, dahi ta kakaisu na amanim-manim nakadiwig, salbag. Sigakit di mo't, mari. Puno mo ti bagbagak mari, saan lang nga nakadiwig, nakalibipay. Kahit kumusta? Nagpanti ka kadimot langan. Ha? Ayun, mari. Nagpanti akon. Kunakun kat. Awan pa iti simangpet aswerte. Ngam naadaan kan iti parikot. Noon niya lang amin ayamo. Ito niya tinaknakan mo. Mala, husto ko man kumari tani. Nagsakit at talaga. Nagsanniit si ka. Ti awanan pa inday di nga utot. Nagtadam tingipon na. Ay na, baso mumut lang ako mare. Imbis nga agsapol kay ti panggidam, tapno agswerte ka. Saan mo, taday takit, nagkay kaya nga saan ang nakapanti, tinararamid mo. Anya nga ita, anya laki, de. Kat, kumusta nga hindi mabagbagim, kumare? Ha? Naimbag man, tasan akinitab ti utot na takakaiso na amanim-manim, kumare. Imbag lakid din ta kinagat na laan. Sikakit di mo't kumari. Agpakkapakkang ka na magna. Gapu iti panang kagat ti utot di ta mabagbagim. Siguro, nagpanti ka mat ita. Nagpanti akon kumari. Ay, naamukla kumakas ti mapasamak. Nagpanti akla kuman. Husto lang mat nga kinagat ti utot day ta. Tapno mapadasam mat ti nakagat. Tapno iti kasta agpanti ka. Anya? Tilan tumot nga min patpat siya mapamati tapno agswerte. Anya nga ita. Awan pa'y swerte asimang peking ka. Ngam agparparikot ka. Ay, Nasayaat. No saan nga agimpeksyon day ta. Ngam na agimpeksyon. Jak lamon to niya. ay na, saan kumamot amare? Baro taon nga awan makukwarta. Sakit paggastusan pa ilang ti bagbagamat. Basol mong lang, kumare. Awan sa balya pa basulam. No saan aday ta nagsadot na bagim. Anya laki din day to eh. Ubay ka ban dito, Jure. Apay man ang nanang. Bagkat man da ito'y tamapantagla ko. Da kayon at ibang bagkat nanang. Anya lakit din. Sagay sa ta iti bagkatan. Nadagsan no siyak amin ti mang bagkat. Syakmat aka na yun ti pagbagbagkatan nyo nanang. Imbaglakan ka ata, kasta unay alok magmaw. Ti man kinalumag kon tinakita yo. Ibagbagak laang mo ti agpaiso anak ko. Isu addi kag sadsadot. Malaki day bagkata mo ti awit mo. Tabagkatak mo tan ti awit ko. Talo tayo nga rod ko mga agbagkat Tapno adamot aramidan ni manang ay bure. Isa on ti mabate nga aglutaw. Nagsapam, ading Jory. Ay, kastamot kan ka, manong Jake. Anya ka diti masapul mo, manong. Ada ka din ni Ivory. Ay, adda manong. Ngam aglablaba iti uniform na. Siya ka nalpasa ko na naglaba. Kasta ka di. Umay ko kumapasyarin ni manang mo. Adawit ko at chocolate para kinkwana. Ay, saan amang mga ni manang Ivory iti chocolate? Ay, kukwaklatadaytan, manong. Ha? Ay, ginatang ko nga na para kinkwana da ito eh.
kinunakmat asan na akayat dayta. Ay, kukwaklatan. Kan saklatan ti kasarsarita, manong. Sige nga rod, ading. Sikapay lang ti kasarita, ta urayak ni manang mo nga Ivory. Nabayagan ka na gururay, Jake? Okay lang. Tinapatag na uray ka. Adangamin ka at kung ay bagaking ka. May papan ka di iti assignment tayo? Saan? May papan iti marikiriknaking ka. Madlaw na bannog ka naglaba ah. Eksakto ko mati chocolate a ginatang ko aparaking ka, meriendam. Ngam inibos mo't ni ading mo. Inted mo siguro kan kwa na iso nga inibus nan. Yak kumakayat nga itad, ngam magpilit may. Saan mo mutla ka no akayat? Talaga nga impakat naman nun ati kinarawot na. Pasensya amla ko man ti kabsat ko. Kas dyan na day dyan da makita na amakan. Urahin nak dito mapanak dito store. Gumatak iti soft drinks kan tinapay a meriendam. Saanin, Jake? Saan kan nga aggastos? Ang mga no allowance mo ti gastos mo. Mabalintamot nga agtungtunglatan nga awan merienda. At damit kwarta. Saan ko nga allowance ti gastusak? Napanak nakibunag iti hollow blocks. Kasta ka di? Wen, iso nga urahin na ka. Nagswerte talaga ni Manang Ivory. Tunggal adda umay agpasyar. Iso akanayon ti umay da pasyaran. Kas ita, inggatangan pa'y ni Manong Jake iti soft drinks na kan tinapay. Idinto asyak. No saan ko pa'y apinilit nga inala ti chocolate itay. Di na pa'y itid kanyak. No apay mo't asaan akas ka ni Manang Ivory ti kinapintas ko. Anya lakit din aya ti kastoy alanga. Nanang, adaman damag kada kayo. Anya day ta anak ko. Apay asaan akas ka ni Manang Ivory ti kinapintas ko. Anya mo tanday ta sa lutsud mo. Kad napintas ka mat. Isu na laang ta naglukmag ka ngamin. Agdayet ka ngamin tapno pumintas ka mat. Naglaing kanto mga min amang ilaban. Kasanong agdayet ak nanang. Mangilamban ti mang parparag sa kanyak. Saan mo't laang nga nasalon at ti tao no nalabos ti kinalukmag na. Diyak mo nanang. No apay mo ngamin anagimas ti mangan. No kayat mo ti pumintas, sursurwam ti agpakutong, anya laki din. Padasag nanang no kabaela. Umay ka man dito Jure. Apay tatang. Mapanbualaan di sa bahay di tuktok ti bantay anabatik. Tasaan ko ang maawit amin. Anyamat ten tatang. Siyak manan ti baon niyo. Ni Manang Ivory mat kuma at ti baon niyo asumang ati jabantay. Mapankakit din. Tapos ma-exercise mo dito nagdakkel abagim. Anya laki din datoy. Kaputadakkel ti bagi kaon siyak akanayon ng ti baonan niyo. Apay, saan ka maarsan iti kapsat mo? Nagbasit ti bagina. Basol na ano apay abasitikan kanan na. Isu ti baon niyo kumamot tatang. Mapankakit din. May sabulig di awitam. Saan na balay tanaloom da jay? Naloom tatang. Kita am taalis to ka no makanti saritado. Nagbayag kayo mga min amang ibaga na loom gayam. Sige tatang, mapanakaon. Adto yung ti saba tatang. Una yan anak ko. Kinan mo mutan ti kagudwa bulig asaba. Ay, makabannog nga tati sumang at ijabantay tatang. Ure kan.
Tsak tupay kabaalan akanin ti kagudubulig. Si kantulakid di a babae. Sa anak to pa'y anapsog, tatang. Mabisinak pa'y. Sige, panawan kayo pa'y tamapanak di kusina. Mapana mangilaban. Anyan. Apel si kati sumangsango. Ni manang mo ti kasapulak. Si kamot, manong. Mangpabain kamot. Apay, maday no sumango ket kabsat kumot ni manang ay buray. Isu ti ba? Isu ti kasapulak? Adapay nga rod aramiden na, manaw. Nalangar. Urayag ni manang mo. Uray saan ka na sumango? Okay aklaan. Urayag latan ni manang mo. Pumano kan? Ay, anya ngay day ta nakakarton nga awit mo, manaw. Kik da ito para kin ni manang mo. Mabalin ka diti dumawat, manaw. Ay sus. Dumawat kanton akin ni manang mo. Apaman ama itod ko kin kuana. Ay, kakanil ati para kanyak, manaw. Ay unay kan jure. Awan ka diti panagbayin mo. Kas kalag bibisin ma. Urayim ang itod ko iti kabsat mo. Saan kat akas-takas lamabisbisinan ka nagdakil mo tabagim. Anya? Ala. Panawan nakman dito. Anya laki din. Pasensya ka na. Napabainak tigabsat mo itay. Ha? Taapay man. Kasano? Nagalas tigas diyang ugali na. Saan mo tin nga ubing? Balasangin. Iso nagalas tigas diyang ugali na. Anyaman nga minan ti inaramid na. Saan mo ta para kinuha na ito? Cake. Ngam kayat na. Iso ti umuna. Kinunak lang arudan at dumawat tukin ka. Ngam ipilit na kit din. Ala, siyak tulatan ti makisaw kan ko na. Amo ka na sakit tinakam na kanyak. Gapoy tinaibaga. Pasensya ka na kuman iti kabsat ko ayolo. Ngam saan mo kumalatan a papabainan. Nyak lahing kayat ama iruwam na tikas diyang nga ugali na. Gabutan na galas. As lagbibisi na ka na yun. Nagdakil mo ti bagi na. Kinasaumlatan ko man ay tinasayaat tapno sana nagsakit tinakam na. Kinasaok mo. Ngam ipilit na kami di kayat na. Iso day jay. Nakapagsahuak iti san anasayaat. Adto yung tikay umay muramananan. Saanon? Kukamlatan. Gapo iti dayta kay napabay na anak. Saan mo nga min arwamon ti agdawdawa ta nakababain? Urayim ang nga itadda. Ikan kamutlaeng kadagiti itadda kanyak. Saan kumot abukbukudan? Saan ka nga min ang makaururay? Basta, kaya't kunti matay, gapo iti panakaibabain ko. Ay na, saan ka man nga agsasaw iti kasta? Sana nasaya at ti kasta ngay bagbagam. Basta, kaya't kunti matay. Nanang, sa dino ti ay ni Jory, kadwandak man nga agbantay kan kwa na. Kinunanang agpakamatay ka no itay, gapo iti panakaibabain na. Apay, asino tinagpabain? Ni ulo ananang, kasano ipilit na ka ng tikik nga itad kanyak ni ulo. Ay mangibabay na talaga na itakabsat mo. Madalaganak nanang, ang mga no aramidin na timbaga nang agpakamatay. Ay na, saan na nga aramidin dayta? Kat no aday kusina mangil kilaban. Anya? Ay saan ka madanagan ta saan na maaramid ti agpakamatay? Kano mangilaban ti pagragsakan na? Kasano nga ta matulungan tayo nga agpakutong ni Jory nanang? Sikaman ti mga lokoy kan kwa na, tano siyak, sanak mo adanggan. Madanaganak ka.
Sapsapulan ka, kunaklakit din no aramidam ti imbagam. Gumadda ka madgam dito kusina mangil kilaban. Kasla pagayat mo pa'y nga ramidag timbagak. Apay pagayat ko ngay, di pa'y kat awan ti kabsat kon. Anya ti amok ngay no kayat mo amapukaw akon. Saan ko kayat amapukaw ka? Ti kayat ko kat kumutong ka. Diyak garod ka ba ulan? Marigata nak. Ang kayat kukuma. Panunot mo lang dayta marigatan ka. No kayat mo, tulungan ka. Ah, kasanaw? Simple laang, surutam amin nga ibaga. Daytoy laang manan ti kanak. No kasano ka ado ti kanak, isumat ti kanam tapno kumutong ka. Manon nga aldaw, akastoy laang kabasit ti kanak. Kan awan pa yun mabatbati nga inapoy akilabanag. Wan ata kontrolado ti ilutluto ni nanang, tapno awan mabati nga inapoy. Ay, wanang agkakapsuta kon. Oray ata saan kamot amatay, kita man kanyak abasit ti kankanan na. Aging ga itakot si bibi agak pailaang man. Kumot-kutong ni Jory ah. Gapot atong tungpalan na amin nga ibagak. Agminarin ti kinapintas na. Nagmayatin ti bagina. Ado nga tanti ag gusto kan ko na. Nga mabain da pailaang ang agaram. Gaputa dagiti ag gusto kan ko na ita. Isu dagiti ag uyaw kan ko na idi. Kasta ka day. Wan. Ti may papan ka taman ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agyaman nga men. Kamudyanan na. Siyak ti sinong batang. Uray sinungbatan kan Jake. Ti panagadaltan at takumat ipang pangruna ta. Amok day ta Ivory. Iso asaan ka madanagan. Ada pa'y aramidan ni Manang Ivory. Isung aurayam latan. Saan ane Ivory ti ka sa pulak? Asino? Saan mo nga ibaga ni nanang ko? Sika amot, tilay bagbag. Apay kumaan ni nanang mo ay. Sika, ti kahit ko makasarita. Taapay mat. Idi, saan nakakayat sumangukan ka? Saan itan? Oh, atoy. Cake para keng ka. Dakil na ito cake. Iso asumango kan kanyak tag sarita ta. Diyak kayat ti cake. Lumukmagak laang dita. Kandiyak kayat ti sumangukan ka. Ada pa'y aramidak manong yulo. Sige ka din ading Jory. Kayat ka makasarsarita. Awan ka di ti babain mo. Ah, Saan ka di akinunak, asan ko akayat. Iso ano awanan ti ibagam, pumanaw kan. Nay, apay nga pabainan nakmatay. Saan ka di nga isumat ti inaramid mo kanyak ide. Anya ti kayat mo nga ramidak ita. Sangwon ka na sayaat, idinto a pinasaktan nak ide. Pakawanan na ko ma, Jory. Mabalin ang mapakawan ka manong yulo. Ngam na da sa bali pa'y nga intensyon mo kanyak. Suri laangan, ngam saan ka akursunada. Anya lakit din. Anya? Makidam, adon ti agaram kan kagaputakim mutong kan. Wan nga rod manang, kahit agyaman ak ititulong mo ah. No saan agapukin ka, saan ak kumakimot tong. Maragsakanak para kan ka, Jory. Kat sapay la kuma, ta saan kan nga agsubli iti kinalaing mo nga agkilaban. Namnamaam day ta manang. Ok, cảm ơn em. Lý do em vô công ty mình là gì nhỉ? Cứ nói chuyện bình thường thôi. Thì đi làm ơ đây mày hỏi vô duyên. Thì cứ nói chuyện đi em. Bây giờ vô công ty hả? Có phải là con cá con cơm không? Miếng cơm miếng cá không? Thì
Và tìm thấy tin tuyển dụng ở đâu? Facebook à? Facebook, đúng rồi, em tìm thấy trên Facebook. Do cũng được gần năm chưa? Em thì chắc vào hồi tháng 10 năm 2025. Giờ chắc cũng cỡ tầm 8 tháng thôi. Ok. Bữa thấy em đi ăn mọi người cũng ok rồi, biết nhà em hơi xa ấy, cũng đồ, nhưng mà còn lâu đi làm thì cũng kiếm Ủa, thêm nhà ở đâu không? Chứ là bình thường chạy vẫn thấy chung đường ấy. Em ở bên đường Liên Việt. Chính à. 10 cây. Anh xa bên Mỹ Trình. khu Tại bình thường chạy quốc lộ 1A á, hay quẹo vô cái bãi container có thấy em. mình thấy em cũng tập trung làm quá, đem vô cái chuyện thoải mái tí, làm đâu cũng được. Đây chỗ là chỗ thứ hai của em chưa hay là chỗ đầu tiên? Không có tính những cái chỗ mà thời vụ hay gì nha, chỗ mà dạng chính thức hợp đồng cái kiểu đồ luôn. Chỗ thứ hai. Ra trường nó được 2 năm chưa? Em ra trường được 2 năm. 2 năm. Ủa đâu, mới có Năm chưa rưỡi. được năm nữa, chưa được năm. Vậy thì sớm. Ra trường vào tháng 7 năm rồi. Chưa đi ăn đâu á, gần đây không? Đi vòng vòng ngoài đường. Sao Có gì ăn đó. Sao mua trước em bỏ tủ lạnh bỏ Không thóc lười. nó không nó nồng nguội hả? Nguội. Em muốn ra cái ăn luôn chứ là biến hầm kia. Trời nắng quá đi rồi. Mình nói chuyện thôi thoải mái đi chứ. Đâu bình thường, em bình thường. Tại em biết tại sao em gieo góc này không? Dễ tách nền, đằng sau là sẽ baccarat cái kiểu rồi. Em edit được thì anh cũng chỉnh cái nền thôi, dễ. Đi vô sòng bạc cái kiểu. Lại này để nữa em edit đó đúng không? Có đâu anh được. Nói chứ quanh quay để làm phong giống như đồ thôi hả? Tụi anh bữa giờ cũng nhiều quá rồi, mặt tụi anh quen quá rồi. YouTube nó từ chối lên. Những người mới như em, những người trẻ như em thì chắc nó bớt từ chối hơn. Hy vọng vậy. Mà cái này là làm cái gì vậy? Quay giống như MC vậy đó. Cái để cái góc bên. Đúng, trời nhạy dữ rồi, đó vậy thôi. Chính là nó đó. Em biết công ty mình hoạt động mấy năm chưa? Em nhớ là tầm 4 năm. Năm nay năm thứ 5 đó. Thì 4 năm mấy. Chưa tới năm. Ổn định nữa thì gắn bó thêm thời gian nữa thì nghe nói năm sau mình đi Thái rồi mà. Tại vì cũng 5 năm làm cái big party. 5 thì có một cái lớn, 10 năm cái lớn. 5 năm xong cái mình nghỉ, cái năm thứ 9 mình vô mình làm. Đúng rồi. Cái 10 mình đón cây nữa. Cứ mỗi năm mình sẽ gần tới ngày chồng. Thấy cũng chưa đi em, ngồi trải nệm cũng chưa, ngủ ngồi gì biết thời gian nghỉ lưng cái chớp mắt một xíu chứ không ngủ. Nãy giờ nằm xuống cơ khỏe hơn chứ. Không có chơi thể thao đá bóng đá bóng gì không? Có đi tập gym. Tập mấy tiếng? Tập ở City Gym thì Đu! Mày tập City Gym luôn? Mắc vãi cái biểu á. không, kia là một tháng. Kế bên nhà sách quận 9 đúng không? Một tháng tập 500 mấy. Em xe với ai không? Không. Một mình luôn. Gói không PT đúng không? Tập mấy? Tại trước đó cũng City Gym mà có PT. Phải không? Phải không? Cái gì nữa? Phải không? Nói chung là ở bên đó nó sẽ gạ mình mở thẻ tín dụng. Đúng rồi. Anh thậm chí còn chưa bước vô dám, không dám bước vô luôn. Anh Toàn biết quay station không? Biết 6 giờ là đủ 10, chắc phải tầm là 50 cái sát người ở trong cái phòng tí xíu toàn mồ hôi không. Nói chung là em thấy City Gym tập ổn nhất rồi. Nói chung là nó bị một cái là nó gạ mình. Anh thích cái chuyện đó chứ, đi tập á thích kiểu con trai nhau mình nói chuyện á, kiểu đồ với lại chứ bọn PT nó cứ lại ngại khó chịu. Xưa giờ anh tập toàn gym cỏ mà. Không, PT thì nó chỉ dụ mình thời gian đầu thôi, mình không muốn. Đúng rồi, nó xác định target mục tiêu của em là tầm 2 tuần rồi nó bỏ. Đúng không? Nó kiểu thấy là thằng này không có khả thi thôi. Nếu như tụi anh làm kênh thấy 2 tuần không được là tụi anh kêu cút. Vậy thôi, nó cũng là vậy thôi. Cái gì cũng sẽ có một thời gian target lúc đầu, nó thấy không được. Xưa giờ anh tập toàn gym cỏ mà chắc anh phải tầm qua được 6 đến 7 cái gym cỏ rồi. Giá toàn từ 500 trở xuống. Uống gì không em? Uống quay hay uống gì không?
Không, nói chung em không có thích cái tạng người đô. Đúng rồi, Chuyện- tập cho nó khỏe người đồng thôi đúng không? Đúng rồi. Ngồi nhiều quá. Em kiểu không phải tập tạ nhiều mà calisthenics nhiều. Đi tập mình nè. Tập một mình. Lâu lâu thì có bạn chung. Thường đầu anh cũng thời gian đầu anh cũng đi tập với bạn chắc mới tầm 1-2 tháng á, 1 tháng xong nó lười nó bỏ, anh cũng đi riết nó thành cái routine nữa, đi hoài luôn. Bạn em là nó đi nghĩa vụ quân sự. Giờ nó đi nghĩa vụ Giờ đi luôn hả? Đi ở đâu sao? Long An. Long An thì tính cũng gần đây. Bộ thì đi xa hơn ha. Hả? Túc chỉ dầm không? Đợt nó mới đi Bình Ba cũng không qua thăm bộ đó. Đi vậy Bình Hưng. Ừ. Còn hiện tại Cái đó là chia theo ai gì cũng rồi. Thì ấy sẽ đi Long An. em thì sao? Thời gian tới em có bị gọi chưa? Em bị gọi hồi năm rồi, trong bữa giờ đi chưa có đi. Nhà nếu mà gốc thì gốc em chính rồi đâu. Nếu mà đi thì em sẽ đi bị bắt gọi về đâu khám. Sóc Trăng. Sóc Trăng hả? 19 Thường thì dưới đó có gắt không? Em có bị gọi nào đâu. Đỡ à, cũng đỡ. Kiểu mấy người đó cũng là chào ba mẹ em. Nhưng mà ý là em phải hiểu là bây giờ là meta nó thời gian nó thay đổi. Đúng không? Đúng rồi, khúc sau á, khúc này nó chỉ bắt em đâu, khúc mà 27 tuổi á. Tại vì chỗ anh là có thằng 27 tuổi bị dí đi thiệt rồi. Thì lúc đó nó rút cỡ 100 triệu không phát được. Nó thường đợi khúc cuối là bắt đi, thì lúc đó cái tuổi nó cũng hơi lỡ thì. Có đứa thì có con, có đứa thì nó già quá rồi nó cũng khó. Trong công ty này em cũng muốn viết ai không? Con Huyền không? Chẳng hạn interview với anh em mình biết nhau thôi, nó không có biết đâu. Rồi không có hù quán gì ai hết. Ok, bây giờ em giúp anh